Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Caribbean Financial Action Task Force na wan orga di e luku fa moni e lolo kontraban na ini wan kondre, efu sma no e kon ini a kondre fu du tra sani, luku moni di e pusu go ini sani leki terorisme. Tapu a kriboi dei fu a mun januari, ala sma, a private sector sobun, kisi info san na den moro prenspari sani di kon na fesi fu papira di a orga disi meki, di den luku go nanga baka fa a don nanga den sani disi ini Sranan. Rai gi na ini a rapport disi fu sorgu taki Sranan no kon a tapu a blaka listi fu a orga disi. A vereniging fu ekonomia sabiman dya ini Sranan hori den opoyari resepsi di den hori ala yari. 30 fu januari dan meistri Limapow taki en verprikti taki di den kari jaarrede na ini a ballroom fu Hotel Torarica. A tema fu a yari disi na skoro fu tyari lolo Sranan go na fesi moro. Sobun onderwijs voor duurzame ontwikkeling. Freida 27 fu januari dan a komisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi poti ben abi wan taki nanga Mama Bangi abra den warti papira di Mama Bangi pusu kon na doro, syatu den e kari a operasi disi OMO. Den agri nanga densrefi taki OMO kan de wan wrokosani fu meki a koers tan a tapu wan presi, ma owktu fu sorgu taki den prijsa ini den wenkri e tan a srefi. A komisi di un ben taki na fesi wani taki a ekonomia kon tnapu a tapu en tu futu, monitori fu a kondre waka a tapu wan reti fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.